Oke. Terus ini Bagaimana Ica waktu minum GT ini waktu batuk-batuk? segar Mm-mm. dengan ada pahit-pahitnya dikit, Mm-mm. tapi manis. Mm-mm. Nah, Ica itu kan batuk, minum es krim. Mm-mm. Tadi Mama Ica minumkan GT Berapa tetes 5 setiap pagi dan malam. Alhamdulillah batuk Ica reda. Insya Allah Ica sehat walafiat bersama Mama Papa dan dengan G T. Jadi GT yes. Yes. Bagaimana? Yes. Ya.